皆さんこんにちは、タシデレ。チベットテレビの長谷川直子と申します。チベットディスウィークでは、チベット、ダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王と中央チベット政権は、マデレーン・オルブライト元米国務長官の死去に哀悼の意を表明しました。ペンパツェリン首席大臣は教育委員会の年次会議を主催しました。第17期亡命チベット代表者議会第3回会期が始まり、チベットの環境悪化などについて議論されています。USAID アメリカ合衆国国際開発庁の代表団がダラムサラを訪問しました。ラテンアメリカ、オーストラリアのチベット事務所代表がチベット支援者の逝去にあたり弔問し哀悼の意を表明しました。チベットハウスジャパンのアリア・テワン・ギャルポ代表は反体制派中国人画家タイカン氏と面会しました。チベット事務所台湾はチベットに関する書籍を中国語で出版しました。第49回国連人権理事会が開催中です。国連加盟国は中国にチベットの人権を尊重するよう要請しています。ニューデリー代表事務所より E ビザでのインドへの入国に関してチベット人への注意喚起があります。長編ドキュメンタリー映画チベットを忘れないが3月31日にワールドプレミア上映されました。ダライラマ法王と中央チベット政権は、米国初の女性国務長官であったマドレーン・オルブライト氏の死去に哀悼の意を表しました。ダライラマ法王は、故元国務長官との幾度かの面会を思い起こし、彼女は米国初の女性国務長官としてその地位を立派に築き上げ、皇族の多くの人々にインスピレーションを与えたと述べました。中央チベット政権のペンパツェリン首席大臣とチベット亡命議会のケンポソナム・テンフェル議長はチベット人を代表してマドレーン・オルブライト氏の死去に心から哀悼の意を表明しました。米国初の女性国務長官マドレーン・オルブライト氏は3月23日水曜日、ワシントン DC で84歳で亡くなりました。米国国務省初のチベット問題特別調査官が任命されたのは、彼女の在任中、1997年10月でした。ペンパツェリン首席大臣は、チベット人学生の教育水準を向上させるために、アニメーションを使った学習や、外の世界に触れる機会を作るなど、多くの戦略を提案しました。中国の教育政策がチベットに与える悪影響を考慮し、首席大臣は教育委員会を自治組織に変えるために行った努力について説明し、影響を受けない教育システムの重要性について述べました。ペンパツェリン首席大臣、チャングラ・ターラム・ドルマ教育局大臣、ゲシェ・ラクドル教育委員会議長は、3月19日土曜日に内閣事務局で開かれた教育委員会と諮問委員会の第9回年次会議を主催しました。チベット亡命議会の第3回会期が3月21日月曜日から始まりました。冒頭、チベットの環境が差し迫った状態にあることが強調されました。議員らは急速に悪化しているチベットの環境に世界の注目を集めるための方法についてじっくりと話し合いました。今会期を主催するケンポソナム・テンフェル議長は、チベットで続く緊張、特にチベット語や仏教の中国化について述べました。また、ダライラマ法王の先見の明と指導のもと、インドにおけるチベット難民の民主化システムが国際社会から評価されていることを称賛しました。第17期チベット亡命議会の予算会議では、中央チベット政権の年間予算が提示され、審議されています。
第17期チベット亡命国会の第3会期は2022年3月31日に終了する予定です。3月21日月曜日、USAID の代表団が中央チベット政権を訪問しました。プログラムオフィスのマーク・テゲンフェルド所長、ポーナム・スミス・スリーン副所長、開発援助専門家のバカラデイ氏、プロジェクトマネジメントスペシャリストのラダラニ・タクリア氏からなる代表団は、4日間の日程でダラムサラを訪れ、主席大臣、亡命チベット議会の議長、副議長と面会しました。また、代表団は中央チベット政権の事務所や文化施設、NGO、ビールチベット人居住区、チベット子ども村、ゴパルプール学校を訪問しました。チベット事務局ラテンアメリカのジグメ・ツェリン代表は、故アルフレッド・マルチネス・モレノ博士に敬意を表し、ダライ・ラマ法王とテンパ・ツェリン主席大臣からの長文と、第17回チベット亡命議会で採択された追悼文をモレノ博士の遺族に手渡しました。アルフレッド・モレノ博士は、エルサルバトル国連代表団のメンバーで、1950年に外国軍によるチベットの侵略と題する決議草案を国連に提出し、チベットの訴えを支持することを国連にて表明した人物です。代表はまた、チベットへのさらなる支援を促進するため、ジョニー・ライト代議士を表敬訪問し、長年のチベット支援者であるマリア・エレナ・ソル氏とも面会しました。チベット事務局オーストラリアのカルマ・シンギー代表は、3月21日月曜日にメルボルンで行われた故キンバリー・キッチング上院議員の葬儀に参列しました。敬意を表し、ダライ・ラマ法王の弔辞を代読しました。キンバリー・キッチング上院議員は、チベットの人々の揺るぎない支援者であり、友人でもありました。3月21日月曜日、ダライ・ラマ法王日本代表部事務所のアリア・チェワン・ギャルポ代表は、東京の上林寺を訪れ、中国人画家タイカン氏の水墨画展を鑑賞しました。タイカン氏は中国共産党政権と戦い、抑圧的な政権の下で命を落とした中国人、ウイグル人、台湾人、香港人、チベット人、モンゴル人など86人の肖像を描いています。アリア代表はタイカン氏の作品を称賛し、中国共産党政権の不正義と戦ったこれら勇敢な人々のメッセージを広めるためのタイカン氏の努力と献身に感謝しました。アリア代表は飛鳥新社から出版されたチベット侵略中国共産党100の残虐行為をタイカン氏と大紀元時報の張本氏に送り、中国と占領地域における平和と民主化のために共に努力することを約束しました。チベット事務所台湾は、台湾立法院人権委員会、台湾チベット議員連盟と共同で、チベット民族平和法規63周年記念に合わせて、チベットは決して中国の一部ではないと題する中国語の書籍を出版しました。この書籍は、リュウ・ハンチェン教授により執筆され、チベット事務所台湾が運営するガンジョン出版社から出版されました。現在、ジュネーブで通常会期中の第49回国連人権理事会では、複数の国連加盟国が中国に対し、チベットにおけるチベット人の基本的権利を尊重するよう要請しました。チェコ共和国、デンマーク、フランス、ドイツ、オランダ、スウェーデン、スイス、イギリスの代表者らは、チベットの状況悪化に懸念を表明し、チベットの基本的権利を尊重するよう中国に訴えました。また、アメリカ、フィンランド、オーストラリア、ノルウェー、アイルランドなどが少数民族の権利を尊重するよう中国に呼びかけました。加盟国はさらに、高等弁務官が中国やその他の地域を訪問する際の主要な合意事項として、有意義で自由なアクセスが含まれなければならないと強調しました。
会期第2週目には、チベット事務局ジュネーブの国連アドカボシー担当官カルデン・ツォモ氏が登壇し、高等弁務官に対し、中国との有意義な対話を開始し、チベット人の根本的な不安に対処するよう要請しました。また、高等弁務官が中国とその支配下にある地域を訪問する際に、チベット地域への自由なアクセスを与えるよう中国に圧力をかけることを国連人権理事会に強く要請しました。We welcome the High Commissioner's announcement to visit China this year. The visit is an urgent necessity. However, no assessment of human rights violations by China can be completed without a visit to the Tibetan regions. 156 Tibetans have set themselves on fire calling for freedom.How long should Tibetans be persecuted by the Chinese government before this council act? ダライラマ法王ニューデリー代表部事務所のゴトップ・ドンチュン代表は、チベット人が E ビザでインドに入国する際にも、インド入国時に有効なパスポートを持参するようにとの短い動画を公開しました。ダライラマ法王ニューデリー代表部事務所の公示文書により、海外に定住し、受け入れ国から提供された渡航文書で旅行しているすべてのチベット人は、自動システムで発行される E ビザでインドを訪問してはならないと公表されました。現在 E ビザでインドに入国するためには、有効なパスポートの所持が最も必要な条件の一つであることが勧告されています。コンパッショネイトフィルムズの長編ドキュメンタリー、Never Forget Tibet The Dalai Lama's Untold Story チベットを忘れないダライラマの知られざる物語がファゾムイベンツ社の協力のもと3月31日に全米800の劇場でワールドプレミア上映されました。3月31日は1959年にダライラマ法王がチベットを脱出してから63年目の記念日になります。Now time come, leave. It was one of the most daring escapes in history. Fighting breaks out and forces the Dalai Lama to escape the invading Chinese. Exactly 10 o'clock, I left from Lublinga. I had a hunch that I'm going on an important mission. My job was to go and receive him, ensure his safety, and bring him back to the plains of India safely. Real danger is there. Danger on our life. This is the story of what happened, told through the first-hand accounts of the Dalai Lama and Harmandir Singh. This is the last photograph of the Dalai Lama taken in the Free Tibet. In order to practice love, you also need practice of tolerance. What we lack in this world is a little bit of compassion, a little bit of kindness. With the challenges we all collectively face today, young leaders are rising up with strength, courage, and conviction, making meaningful changes and impacting the world. Sisters and brothers, I really appreciate so many people. The Dalai Lama is calling for more young people everywhere to rise up and to lead a new generation and to create a compassionate worldwide revolution based on love. Anything that we do, particularly political moves, which affect so many lives, if it's not governed by some kind of ethical value, then we have become like animals.今週のニュースは以上です。ご視聴ありがとうございました。今週も皆さんにとって良い1週間でありますように。